Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel wo. Tini yo Smai TV ni kautma thunai rao ni deing yo je kautma khe kasai phaiphi ha, bari khupo ktor, abo khe bodei, tini Kanchanpur wo, TPF Motha ni ong ye Divisional Committee uchih ha reformation, reform khe snai yagphimo ni kautma. Aro wo, gbangma brouh TPF ni samung no ham yag ye, uchih ha kta khe ye TPF no phaing bausinai ni panda wo smai yachaoh ye TPF ni choba wo yapri sesing phaimo ni kautma mai ye tong ou. Are mi bodei khe kautma nangmo, phoh ye tong yagmo, si yag ye kautma no tuikhouh ye tuibinai ni panda wo chung saohthaih ye tong ou. Are mi choi ye nai tong di chini Smai TV channel no. Smai TV ni kautma no nrao chayag ming khe like ri di, akhe tini yo pho subscribe khe ya khong ming khe subscribe khe ye bell icon no sing ye tong di. Chung video upload khe khe loge loge nung nuhsaonai ni panda wo.